veskannonko ylämisellä korrosella jotain. Ja mä ytläks teille tehdä hommikostakaa. Mä luon teillä väikässä, että kun juttu se väikässä senaarmi. Te olette terveenä talaa, ilusti töitä teinut, pihallikult planeerinut, Aru sanonut, että oo, varsin tulee jaanipäivänä tal, peaks nagu videoit ette filmema. Siis teillä on planeerittu, että laupäivällä, ehk siis täna, tärkeää hommikul varaa, te filmitte ühe video. Ühesõnaga, plaan on kõva ja äge ja cool. Ja siis ärkad üles kõige suuremate kõhukrampidega. Ma tahaks öelda kõige suuremate kõhukrampidega, mis sul elus olnud on, aga kahjuks on mul iga kuu kõige suuremad kõhukrampid, mis mul elus olnud on, nii et siin me oleme. Kui nüüd siin pool päeva mööda läks vaikselt ja kell sai 3:30, siis ma sain aru, et ma olen ise endale loonud mingi ettekujutuse, et ma pean vlogima hommikust õhtuni, et ükski luuseri alustab poole päevalt vlogi, aga mul on ükskõik. Vaadake, kui kaunis. Te ei näe, aga see on imeilus. Ma muljetan veidi, mis mu peas on viimasel ajal toimunud. Momentaalne tervis on logisemas. Miski pärast on lihtsalt üli mitu erinevat sellist häirivat faktorit mu pähe viimasel ajal jälle tulnud. Mul on tunne, et ma olen liiga palju kodus istunud ja siis ma otsustasin täna, kuna tänane päev läks üldse veidikene plaanidest mitte plaanide järgi, siis ma otsustasin, et ma võtan mulle vaigistit, mida ma juba tegin, puhkan natuke, mida ma ka juba tegin ja me lähme õhtul välja. Teid ma otsalt sinna kaasa ei võta, aga ma mõtlesin, et me võiksime koos ennast valmis panna ikkagi ja siis ma saan teha meiki, võibolla katsetada midagi uut ja rääkida oma vaimse tervise probleemidest, mis mind kimbutanud on. Jah, ma tegelikult ei tea veel, kuhu see video meid viib, nii et see on nagu seiklus mulle ja teile, sest nagu te ei tea, kuhu see video viib ja mina ka mitte. Esiteks, kui vahva väikele nurgakene meil siin on midagi uut. Esiteks, jah, ma vaatsin Emma Chamberlaini. Kolmandaks, ükskõik kui väga ma tahaksin kohe alustada enda valmispanemisega, siis kahjuks oleme pühapäev. Tund aega teeme efektiivset monteerimist, vaatame kaugele me jõuame. Mu kohvitassik on siin. Nautige timelapsi. Valmis, et tule mitme kuu jälle normaalse inimese kombel välja minna. Selle segmendi nimi on teen meiki, kiirat meiki, sest aega on vähe ja räägin oma vaimsest tervisest, sest mul on tunne, et piisavalt palju inimese ei tee seda. Kuidas see tundub? Hea plaan? Okei, suurepärane. Tänane päev on emotsionaalselt olnud nii challenging, seepärast, et mu tujud muutuvad nii kontrollimatult. Ma lihtsalt ei ole suutnud ennast kokku võtta ja ma kogu aeg lash outin teiste inimeste peale, mis on veel kõige hullem, mis sa pead vabandama, et nagu mees sorry, aga nagu ma lihtsalt ei suuda oma hormoone kontrollida. Kindlasti ka osad, kes te mind siin vaatate, struggleite sama asjaga, nii et nagu kõige on tippe, nagu mitte kellegil on need tippe, aga kõige on, siis jagage nippe, kuidas oma emotsioone paremini kontrollida päevad ajal. Nii naljakas, kuidas ma alustsin seda uut hooaega siin kanalil mingi mul on nüüd uus morning routine, ma nüüd teen pilatest hommikuti ja siis mingi 3-4 videot in, ma olen lihtsalt broken. Aga see on okei, ma läheme naised, me peamegi sellist asja läbi elama. Kui sa pingutad kummi liiga kaua otsustes, siis üks hetk see läheb katki. Aega läks nüüd veits mööda, me spice upisime natuke mu nägu juba. Ma tegin sellist laovärvi põhjaveidi, proovisin ka mingeid riietusi selga ja ma nagu kohe olin miga, ma vlogis lõpetan oma meigi ja nüüd ma peaks juba hakkama minema ja ma ei ole ikka meiki lõpetanud. Okei, time to reveal my look of the night. Make on meil selline. Ilmselgelt ma vaatan viewfinderist, sest ma lihtsalt olen endast nii obsessed. Silmad, ma teen alati samasugusid, kui ma kuskile minema hakkan. Huultajal on mul see Nixi huuleliner ja veidi nende huulelaiget. Ja oh my god, ma näitan tulema outfiti. Minu viimase aja
moe loogika või selline look, mida ma olen üritanud saavutada, on, et ma laenasin kõik riided oma boyfriendi kapist ja tulin välja. Kui need kõik on minu omad, selle polo ma thriftisin Vintage Humanast, sellest, et H&M-i must sweatshirt, millega ma käisin koolis ja mul on mustad teksad. Kui sa ei viitsi olla girly girl ja sa ei taha olla ka nagu pusaga, siis nagu minu mõelest polo ja mingi sweatshirt üle õlgade on nii hea vaib, sest see näeb välja nagu, et ma natuke üritsin, aga mitte väga. Mustad päikseprillid siia juurde. Homme saame arutada, kuidas läks minu esimene väljaskäik. No mitte esimene tegelikult, aga minu väljas käik peale korduvaid mental breakdowne selle kohta, kuidas ma ei oska enam seltskonnas käituda. Annan teile teada, kas mul endal oli ebamugav, kuidas me läks, mis me tegime ja näeme teiega juba homme. Täna hommikust! Meil on paljust rääkida. Ei läks väga vahvalt, sest suhtes, et jõudsin isegi üle pika aja nagu vastu hommikud koju. Social anxiety all kannatava inimesena ma väga strateegiliselt valin, kellega millal ma välja lähen, aga mul oli hea meel, et ma ei vajunud varakult ära. Ma lõbutsesin, mul oli reaalselt tore. Ma küll ärkasin hommikarast kell 12. Nagu mul enda video läheb pühapäeval kell 10 hommikul ülesse ja ma tegin selle schedule'i selleks, et need nagu varaärkajad, kes ka pühapäevad ja varaärkajad, et nemad saaks vaadata seda ja ma ise reaalselt, ma olen ise tavaliselt üleval alati sellel ajal ja ma ise ärkasin 2 tundi pärast, kui mu video oli üleval on, see oli veid siuke ma ei taha seda päeva raiskulasta, ma tahan teha midagi, mida ma tavaliselt ei tee, siis me otsusime minna laske tiiru. Kell on reaalselt 1:30 ja ma ei ole endiselt hommikussõnud. Me lähme Reval Cafesse brunchima ja siis lähme tiiru, mis mul on üliha meel sellepärast, et see on selline nagu workout, aga samas see on ka nagu strateegiline mõtlemine ja samas see on ka nagu lõbus ja samas see on nagu natuke ka võistlus, aga samas see on nagu nii chill, et kui see ei viid, siis see enam ei tee. Guys. Muidugi ma ei võtnud varu patareid, tähendab siis korrektselt öeldes akut. Ma totaalselt unusin võtta varu aku kaasa ja täpselt siis, kui ma olin kaadrisse saanud mingi meie 3 lasku, mis kõik põhimõtteliselt läksid mööda, siis selle kaamera aku oli tühi, ma olin mingi pole hullu Maria, sul on ostetud suhteliselt hea telefon, millega võiks head materjali saada ja mu telefoni mälu oli täis. Totaalselt hukule määratud situatsioon. Meil on peres kodus hetkel täpselt see olukord, mis juhtub suviti. Ja andke teada, kas teistes peres on sama lugu, aga meil on alati suvel nii, et kui muidu sügisel, kui me kõik koolis käime, on meil rutiin sees, siis sügisel pole mitte kedagi, mitte kunagi kodus ja süüa ei ole mitte kunagi. Nagu kõik teevad omi asju, vahel sa sööd väljas, meid ei ole nagu kogu aeg sama arv kodus, ehk kui keegi on kodus, ta teeb ainult endale süüa ja reaalselt see viib selleni, et on pühapäevõhtu ja meil on küll asju kapis, aga nendest nagu otsalt midagi ei saa. Nii on otsusin tulla poodi, teeme tortillasid või nagu, mitte tortillasid, aga wrappe teeme. Nüüd lähme poodi, praegu on küll totaalselt tipptund, aga muud valikut ei ole. Kuidas sa tavaliselt seda junnisid, sest jälle lõikad? Lõikad nagu... On
on järgmine hommik. Ma olen hakanud märkama hirmu aratavat trendi siin vlogides ja eriti hommikuklippides. Las ma selatan. Kuna ma olen üritanud võimalikult minna tagasi oma juurde ja olla nagu võimalikult autentne, nagu tõesti vaadata, mis on need asjad, mis ma ajaga olen hakanud nagu mitte näitama, aga ma tahaksin näidata ja need olen mina hommikuti. Ja siis ma avastan, et need mõned hommikukaadrid on ikka hirmu äratavad. See on hirmus. Ja kujutage ette, see oli isegi see, et ainult mina vaatan neid ja kui mulle ei meeldi, ma lõikan välja, aga neid peab ka mu monteerija vaatama. Täna on siis esmaspäev, mis tähendab, et algab nädal, kus Maria hoolitseb oma vaimse tervise eest. Vaimne tervis on lihtsalt natukene ja ma alustan nende esmaspäeva väikeste arvuti asjadega, sellepärast, et miski ei pane ühte vana head workaholikut paremini tundma kui produktiivsus. Ja järgmine nädal on tegelikult mu lõpetamine. Ma lõpetan gümnaasiumit. Mis tähendab, et palju ettevalmis on vaja teha. Palju detaile, mida teha. Näeme teiega siis, kui need asjad on tehtud. Okei, ma sain oma arvuti tööga valmis, aga mul tekis suur küsimus. Miks mu outfiti naljakas välja näeb? Nagu, kas ma olen ainus, kes seda näeb? Ülevalt vaadates ma näen välja nagu väike poiss selle särgiga. Ja nagu mul on biker shortsidega, tavaliselt biker shortsidega sa kannad mingit pikemat bluusi. Aga see on nagu... See pole pikk bluus. Ja siis ma kannan oma neid susse, mis annavad mingit glamuurse koduperenaise vaibi. Ja siis see lihtsalt koos. Me alustame Maria infamous cleaning montaažiga. Oma jalutuskäiguks valmis panema ja ma ei viitsin seda mikrit kaasa võtta. Vaadake, kui nüüd see välja näeb. Kogu see kaamera mahub mulle nagu näppude vahele, nagu see reaalne seevikar. See on nii väike, et see näeb välja nagu see digikas, mida võtsid emad kunagi reisile kaasa. Ma olen lisinud minu jalutuskäigu lukile Laura väga expensive mütsi. Rillid ja müts kokku on väga haige don't talk to me vibes. Ja kui niimoodi vaadata, siis olen oma jalutuskäigu lukiga väga rahul. Ma ei tea, kaua ma suudan jalutuskäigust rääkida, enne kui ma reaalselt jalutama jõuan. Ma otsusin täna jalutada veidi rohkem sellisel teel, kus on inimesi, mis tähendab, et tavaliselt ma peaks selle kaameraga vlogima umbes nii, kas te arvate, et ma julgen? Ei. Maria jalutuskäigu mõtted. Ma eile õhtule, nagu ma magama jäin, kuulasin Emma Chamberlaini podcasti uut osa, kus ta räägis mingi vaimsest tervisest ja sellest, et ta kustutab TikToki appi ära, mis on lihtsalt big mood. Oh god, seal tuleb inimene ja ma kardan, et ta näeb mind. Emma rääkis seal podcastis, kui palju TikToki scrollimine tema mentaalset tervist mõjutab. Nii et ka mina olen otsustanud proovida vähemalt hommikut esimese asjana vähendada mindless scrollimist, sest see on mõtetu, see raiskab meie aega ja eriti kui see paneb sind hommikulesse asjana halvasse tujusse, siis see ei ole worth it.
Workaholic Maria. Ta tuli välja minust ilma, et ma ise märkasin. Järsku oli möödunud 3 tundi. Mis tähendab, et on aeg võtta paus. Selline oli minu workstation. Siin hetkel panin uut podcasti üles. Ja lähme esimest korda kinno üle tükkiaja. Uus angle meigi tegemiseks / näitamiseks. Kuna ikkagi see vlog on vaimsele tervisele orienteeritud, siis ma ikkagi tahtsin ka sellest viimast korda rääkida. Ja ma arvan, et te ei saa aru, kui väga teie toetus hoiab seda kanalit käimas. Sellepärast, et ma ütlen ausalt, viimasel ajal on olnud nagu natuke liiga palju hetki, kus ma olen reaalselt olnud nagu, et mul ei lähe nii hästi, kui mul kunagi läks. Ehk mu aju on mingi õppi endal hoopis teine amet ja hakka hoopis kellestki teiseks. Minu motivatsioon sõltub endiselt liiga palju sellest, kuidas mu videotel läheb. Ei ole lihtne tulla ma kanalile öelda nagu, et joo guys, mul kaab motivatsioon ära sellepärast, et mul tõesti nagu ei lähe nii hästi, kui mul kunagi läks. Ma reaalselt mõtlen seda, eriti tuleb see nendel päevadel, kui ma seda videot üles panen, kui ma nagu teen seda thumbnaili, kui ma panen seda kõike valmis. Ja siis see läheb üles tõestata mulle reaalselt iga nädal, et on inimesi, kes vaatavad. Järgmisel nädalal läheb tegelikult ka meie esimese külalisega osa üles, kus ta räägib samamoodi sellest, et see on oluline, kas su videot saavad nüüd mingi kindel arv vaatamisi. Oluline on hoopis see, et need kindlad 10 000 inimest, no näiteks, tulevad iga nädal tagasi ja ma olen nii räigelt tunnetanud seda ühte seltskonda, kes siia iga nädal tuleb ja ma sain aru, et ma ei ole seda varem nagu videotes väljendanud teie sõnumid iga pühapäev. They keep this channel alive reaalselt, eriti viimasel ajal ma olen saanud aru, kui blessed ma olen, et inimestel huvi on ja kuidas, mida rohkem ma olen mina ise, mida rohkem ma näitan teile ka neid külgi, mida ma ei näita, nagu ma siin olen üritanud teha. Te võtate kõik need Mariad nii hästi vastu. Mind on lihtsalt tabanud viimasel ajal nii suur tänulikkuse laine. Ma saan aru, et mul on see võimalus midagi sellist teha, seda ise nautida ja mis peamine mul on need inimesed, kes seda ka naudivad. Ma hoiatasin, et tuleb tiipi jutt. Ma nüüd teen meiki. Ma olen tega tagasi, kui me lähme esimest korda kinno üle 100 aasta ja ma olen väga excited. Väikene OOTD time! Need lüüksipüksed on asasest, see bluus on Zarast ja see kott... Ma ei suudaks sulle öelda, kus see kott pärit on, sest ma rääst ei mäleta. Aga see on minu casual, lähen kinno, homme saan selle riietsuga ka lõunale minna, kui särgi ära vahetan. Fit. Tulin siis allakorrusele, et hakata kinna minema ja vaatan, et minu õde on ka siin valmis ja meil on küsimus, kuhu, mis päev täna on? Teisipäev. Kuhu läheb Laura sotsiaalsel teisipäeval? Sõbranna juurde. Movie rating time! Ma ei olnud seegi, mis filmi me vaatamas käisime. Me käisime vaatamas filmi Kena vaikne kohake 2. Esimest osa ma olen ühe korra vist näinud, mis tähendab, et ma mäletasin nagu enam vähem, mis juhtus, aga me reidime filmi 6,5. Tegelikult ma isegi ütleks 6. Ma arvan selles, et ma pole nii ammu käin kinos. Ja siis sellepärast ma võiks mingi 10 ka seda filmi reitida, sest kinos oli nii tore. Aga nagu see film ise, nagu ei ole mingid conclusionid väga head, aga nagu kui sa oled mingi, ooo, tahaks minna kinna, ooo, see film on siis nagu mine. Kui sa pole tükkega käinud, see nagu käib ka. Aga üleüldse, et Mart, ma seda uuesti ei vaataks. Me tore vlogi kegos hakkabki otsa saama, ma olen nüüd kinost koju jõudnud. Ja ütleme nii, me oleme koos sellest 3 päeva veetnud, see on suht kaua, ma lähen, olen natu komaate nüüd, okei, see oli nali. Siis mõtlesin, et te olete parim kompani, mis mul saab olla. Mul oli teiega väga tore. Kui te siia maalisel vlogi lõpuni vaatsite, siis suur aitäh teile. Te olete kõik mulle väga kallid ja väga tähtsad ja näeme teiega juba järgmisel nädalal uue video või vlogiga. Tšau!